Akhirnya nemu hair dryer yang aku suka parah. Gimana enggak, dia tuh bagus, tapi harganya affordable, murah banget, gila. Jadi ini tuh hair dryer dari Gabor. Dan dapat buku garansi dan manual book. Seneng banget. Warnanya juga cakep banget, gila. Gemes deh, warna cute, pink, soft pink gitu loh. Cakep banget. Jadi tiap kali traveling di luar kota, aku selalu bawa hair dryer ini di tas aku karena kecil, mungil, dan praktis bawanya, nggak ribet. Terus dia itu juga gampang banget pemasangannya. Jadi tinggal tempel aja filter anginnya tuh kayak gitu tuh, mudah banget kan. Dia itu juga punya tombol pengaturan angin dan tombol pengaturan suhu. Tombol anginnya ada dua, yang pertama angin sedang, yang kedua angin kencang tapi nggak kencang banget. Hair dryer Gabor ini materialnya ringan tapi tetap kokoh, jadi enak dibawa kemana-mana. Yuk samaan kayak aku.